Dalan. Kinapudno ken biyan. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 14, versikulo 22. No agtrabaho ka iti pagimbagam, magunod mo ti panagtalag kan panagraem ti tao. No agtrabaho ka iti pagdaksan, dakkal abiddot ti aramid mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Itata na tong palti arapap mo nga agtugaw kas mayor dito'y ili tayo. Aramidem mo't siguro ti pagrebengham para kadagiti tattao. Siyempre, ngem pagsublik pa'y dagiti gasto. Iso ang nagiwaras ka iti kwarta, iti butos. Kasta ka di? Kasano ko ti panangabak ko no awan puunan nga enroar ko? Oh. Banag, asaan ang nasayaat? Kasla inalilaw mo dagiti tao, iti kasta nga inaramid mo. Apay ko mga inalilaw ko. Inikak ida iti kwarta. Ginatang ko ti butos da. No nangirwar ka man iti puunam ako nam. Saan ka kumanga agaramid iti pagbasulam? Anya? Apay ko mapagbasulan? Ket nagbanugak ti kwarta nga inwaras ko. Subutak babaan iti buwis dagiti tattao. Ang madiday ta akapanunutam, Berto. Maibilang apanagtakaw ti kasta nga aramid. Rugihamon ti agaramid iti project proposal. Tapno adda pa kairanudan. Alaanak met na kontraktor. Tapno kukwata ti madispalko ta apundo ti proyekto. Sige, Daddy. Ti kalsada nga agturong iti sulsulinek a lugar ti unaan tayo. Palawaan kan pasiminto tayo. Mayat dayta na panunot mo. Dakel apundo dayta. Mabayag basit a panagtrabaho. Da kayo ti pagparangak a kontraktor. Nagsaya atin, anak ko a mayor. Apa man nga anugutan dagiti sanggunyang bayan ti project proposal ko. Aramide kon ti resolusyon. Tapno mairugin ti proyekto. Kat mabalin kong tumeten a paggunayen dagiti trabahador ko. Saan nga amu dagiti aga mga addaak itilingad dagiti masetas itay. Nangiguti saritaan da. Sino nga agama? Kananya tinanghig mo? Jay among taakabarbaro a mayor kan ti amana. Isugayam nga dakot siya di taarubayan itay. Idi nakitak a nagsardeng ti kutse. Napanak itilingad ti masetas. Taad da jay lakay iti hardin da iti sirok ti daklamangga. Kat, anya tinanghig mo ako nam? Adda kanun to proyekto da. Palawaan kan pasimento da ti kalsada nga agturong iti sulsulinek. O di managsakan to dagiti bumarangay no kasta? Saan aday tati kayat ko asawan? Ha? Pakitaan ta ida iti nasayaat. Bareng alaan da kang agtrabaho. Isupay at isweldo. Imbag ta nagranata yu dito ayan ti masetas yun, Nana. Adda ko makidawag ka na kayo. Anya kadiday tabalasang ko. Into kumano adda proyekto ni Mayor. Alain nyo kumamot anila kay kong agtrabaho. Saan ko ang madesisyonan dayta, balasang ko. Ngam ibagaklatta kanila kay ko. Wen kumanana. May santo kumaatrabahador niya asawak. Tawan mo't ngamin mas nup atrabaho na. Jay laang panagtaltalon na itibasit at taltalunan mi kada kayo. Bayam ta ibagakto kanila kay balasang ko. Agyaman nak nana. Sapay ko mataalaan na akas trabahador ti asawa. Nagdaras ang apruban ti proyekto ti anak ta. Mangrugin ti trabaho. Malagip ko gayam. Kinid daw ni Ami nga alaam kano nila kay na trabahador iti kalsada. Panagtalon lang ti trabaho nga amuday jay a tao. Ang mga numabaybayan na ti talon no alaak kas trabahador. Ngam kasapulan damo ti trabaho, kaasi damat. Ngam numabaybayan na ti talon.
Ad-adda nga awan mabingay ko nga irik, iti taltalunan na. Uray agtrabaho ijay kalsada. Agtrabaho latamot ijay talon. Saan na mabalin? Diyay talon ti intunaran na. Kasanungay ang may pamaysana. Tapnod adu ti bagi tayo. Basitin tayo ti simento. Apang simento tayo, daddy. Dayta kumama ti bagakan ka. Awan mati umaymang bantay no agtrabaho tayo. Dahil taramidin tayo. Agsipod tada kayo ti kontraktor. Da tayo ti aggatang kadagiti amin ang materialis. Very good. Uray basit lang a semento ti maaramat. Basta malpas. Ayusen. Una, kasanungay nga adu ti maala tayo. No adu asimento ti maaramat. Isu at ti alaan at trabahador. Kat dagitay mabalin tayo apusi-pusen ti ulo da. Dagiti sigod na trabahador ko. Una, daddy. Sana mabalin nga alaan dagiti agin lalaing. Nanggag ko ti saritaan nyo kan ni Daddy itay. Apay ko manunanggag mo, aber. Saan arumbang ti plano yo ang mga ramat iti basit a semento? Tapno ad-ado ti kukwayo. Panang dispal ko iti pondo day nga aramid. Panang dispal ko asasawan. Kasanungay ang masubot ko ti gastok iti nagkampanya no jak usaran ti utak ko ita. Ngam no basit to ti semento iti aramidan nyo. Madadahal adagos ti sementuan nyo a kalsada. Aramidan minto manan Sabali manan apondo. Panang loko iti tao day nga aramidan nyo kan ni Daddy. Di ka makibibiyang. Di ka agbalin a kontrabida iti plano. Ngam maditikas nga aramid yo. Dumtang to ti panawon a maduktalan day nga aramidan nyo. Tengal mitingiwat ti amin a trabahador. Nang rugida mo tin ang nagtrabaho iti kalsada. Inka agaplay kin ni tataguryong. Nang rugitan? Ay, padasak man nga ti mapandita balayda, no sumangpet ni tataguryo. Unalakay, nalpas tamutin ang nagaikan ti ruot na jitalon. Awan mo ti aramidang pay ita. Imbagamat idin kininana selya. Apay nga, adidak binagaan, tapno inakmat nagtrabaho. Nalipatan na nga tanga imbaga. Sana bale, mapanak to inton malam. Di nakapay lang nga taawatan. Katalunan na ka. Kun kaaruba tayo pay ita. Mamuantan to dayta, kalpasan ti panagsarita mi. Nakaumay kamat, Mario. Adda ka di parikot iti taltalunam. Kuha tata, nadalos, ken na lang to dagiti rap may. Kaya't ko kumamat ti agtrabaho iti kalsada. Anya? Saan ang maarado ti kalsada tapno umay ka ijay? Ijay talon tinakaisang ratam. Saan nga iti kalsada? Sa anak mat nga umay agarado iti kalsada, tata. Umayak makisiminto. Awan pa'y padas mo nga agsemento. Trabaho dagiti para semento na ijay. Saan at trabaho ti manalon? Naawatam? Mabalin ko mat ama suro-suro ti agsimintaw, tata. Anya? Saan na pagsursurwan ti proyekto nga imatunak? Diyay talon ti into naram. Tamang ano nagbasit to kit di ma, tited mo abingay ko, no di mo taripatwan ti talon. Mami, imbag ta nagsabat ta di terwar ti simbaan. Imbay ka madgayam na kimisa. Amuyo ka di ti plano da Berto kan Daddy. Maipapan iti semsementuan da kalsada. Apay, anya ti maipapan iti semsemento da ako nam. Basit ka no ti ilaok da asimento, Mami. Anya? Ay, saan arumbang ti kastang aramidod da? Dayta nga ron ti ibagbagak ka ni Berto. Sana nasaya at akapanunutan ti kasta. Panangluko iti pada a tao ti kasta. Mami, agtinulong ta amang bagbaga kadakwada. Ay, wan, balasan ko. Sapay ko matadeng ganda ta.
Ahos tagayam tinapanam ijay balay da tataguro Di dakmat kahit nga awaran. Ije ka no talon dati nakaisang ratak. Ay, nagalasan. Ay, amum ka di. Nakita ka nagsarita da na Celia kanti asawa ni Mayor Ijay Ruarte simbaan. Oh, anya nga tinagsaritaan da. Nakita da ka di. Saan? Naglingadak iti ayan dagiti masetas. Ngum nangagkuti saritaan da lakay. Nanyaman tinagsaritaan da. Awanan pa ka inaigan ta dita. Ngum maditi na doktalak. Imbaga ti Mayora nga adda nagtulagan kanu da tataguryo kan ni Mayor. Anya nga dita nagtulagan da. Basitin da kanu ti ilaok da asimento iti simsiminto da kalsada. Jesus, panagsawra ti kasta nga ramidan da. Talaga pa nagsaura. Tapno kanu ado ti mabati apundo amaala da. Dakkel tinaalata iti dayjay a proyekto. At dan tumanan isarunok a proyekto, Daddy. Da kayon tumanan ti kontraktor, ha? Ay kaduna, basta da proyektom, siya ti alaam a kontraktor. Ariglado. Kwarta manan ti pagbingayan tanong ko sano. Kaya't anyamanan ti sarunom a proyekto. Adupay, ngam kita aknon niya ti umuna, Daddy. Agawam nga ruda, tapno addamanan pagtrabahuan. Addamanan maliksab a kwarta. Di kaya kapura. Dumteng tayo dita. Kalkalpas manen ti kabarbaro nga inaramidyo. Kurang lata ka di ti inkabilyo a semento? Anya kuma ti pakasang naram iti proyekto mi. Ti trabahom, ti panunutem. Madanagan na kiti aramidyo. Kasano, no ada makaibaga ito'y gato. Anya kumangay ti pamanaknak dayta kunam amang ibaga. Kasano, no ti pasamak ti mangiparangarag. Awan lat di mo pagdandanagan. Amumi ti araramiden mi. Nalaeng kami nga agama. Sapay ko ma, tawan ti pagbabawyan nyo iti odina. Awan na pulos ti pagbabawyan mi. Saan kan asumanao? Ay, nalayos ti pagay tayo. Anya pa nga ita ti maapit tayo. No ko man nagtrabaho ak iti kalsada. Diyan ko man nakasagana nga igatang iti bagas. Dayto ita tirigat na, no talon lang ti trabaho. Mayat ko ma, no adda sideline, tapno adda met pang namnamaan. Kasto'y tirigat na ito panagbabagyo. Madadahal ti mula. Uray ko man no aginit manen adagos, tapno saan nga agtubo dagiti pagay. Kung saan nga ginit adagos, madadahal talaga dagiti pagay tayo. Kan awan meten ti maapit. Awan ti bingay ti aking talon, iti taltalunan tayo. Hello, Barok. Nakaawag ka mat? Ado ti mawag ang nagre-reisi ko, ha? Dinadaal ka no ti tudo ti na semento a kalsada, Daddy. Pudno nga ta, anadadaal ti kalsada? Pada sa mamang ibaw ni ti mangkita no pudno ti report da. Inawagan ak ti staff ti ko, ha? Aga, apay ngay anadadaal? Kat nabiit pa'y anasemento. Isungarot amang ibaon kayo iti mangkita no pudno ti report da. Ang mga nuinyawag laang ti oposisyon, tapno dadaalan da ti trabaho tayo. Tay tama ti atap ko. Aggunay kayon. Tapno kita nyo nagpaiso tinaawat da report. O sige, Barok. Anya nga ita, mabalin nyo kadipay nga ibaga a hosto ti inkabilyo a semento? Di ka man sumanao, tama imbestiga kami kano intun bigat. Adulakit di ti agdwa-dwa, tanabiit pa'y laang ana semento, ngamkas jay mo tinagbanagan na. Adon tinarismaya iti inaramidyo. Oh, basol day jay anapik sa atudo. Uray kanayon ti todo, no hosto ti semento nga inkabilyo. Saan akas ka rin na amadadaal? Ita, adda maaramid nga imbestigasyon. Kasano no maduktalan akurang ti semento na. Maduktalan dalakid di, no taltalan da ti semento. Kunadag iti tattao anala kakano amaburak no kasjay.
Napanagnagan ako orang tinaikabil as semento. Iso ang nadadaal ti kalsada. Masuspende ka kat nga rod iti manuabulan. Ay, bayadam pa iti nadispal ko a kwarta. Babae, naklakit nga rod. Siguradong enton kumandidato ak. Awanan ti agtalak kanyak. Sayang ti posisyon mo. Tasaan mo nga inusar iti nasaya at awagas. Wala rod, daddy. Agbababawi ak nalpasan. Maawatan nyo mat siguro. No apay nga imbagami ka ni mami, asaan kayo kumaamang saor? No di mga kumakan ka. Awan ko maday ito aparikot mi ni daddy. Kapilitan na sangun ta ti dusa ta. Bayadan ta pa tinadispal ko ta kwarta. Kababain pa Awan ti umuna ababawi. Kanayon nga adda iti udi. Di ka agaramid iti saan ang nasayaat, tapno saan ang mapukaw ti respeto, kan panagtalagkan ka ti sabali at tao. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonah Ribotazo. Sound Effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanday toy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.